Lah 40 tahun den manganiayo ikan tu. Baru patang namo Udi bana den sari patang tu. 40 tahun, tapi umua Mak ndak alun sampai 40. Yo, masuak abak den. Abak den lah 20 tahun mancing tu. Tambah umua den 20. Kalau 40 tahun. Ikan sapek nan payah na apo? Kecek urang di bawah tu banyak tu. Tu a nan sial, a nan sial. Iyo, nyo makan taruih jarannyo dek ikannyo. Tu kok dak nyo makan tu sial awak namo dah. Kan sial. Kan nanti awak namo dah. Makan tu gadang latiak. Malah ko gadang kok dapek ikan tu anda. Tu jaran awak makan dek ikan tu dak gadang ati awak. Nyo mah tea-tea, galeh ko mungkin jaran nyo makan di lauik. Tu ko melok. Di jaran mah pasang umpan tu. Itu dek ka gadang lauak sinan. Bawang, ikan sapek, japang banyak sinan tu. Sadang umah ikan tu. Itu lai ado dapek. Ah, itu nan heran, nan sakali kini ko ndak nak murah. Makan ditahan jaran ko, ditahan umpan ko, jo jaran-jaran ko nyo makan. Beko ka bawah dok kah? Kalau dalam aia, ma lai? Iyo, dalam aia tampek di mah, kan tu. Dalam aia tu lah pasti tu, nah. Lah kayo itu. Di banda siaponyo nah, banda sia namonyo nah. Banda lakang bawah ko ah. Sinan gadang-gadang lauik sinan kini nah. Tapi lah nyo putas se kecek urang. Ndak ado urang mutas, dah, urang mutas, tapi ndak buliah, mutas-mutas, tapi ndak buliah ni dah. Tapi nyo tagah dek ketua pemuda mutas-mutas tu. Soalnyo di kampuang ko banyak urang hobi mangaia. Ujuang Uruik cek tang, lah putas ado mah cek. Ujuang Uruik tu kabaian, Ujuang Uruik tu bini gadang oto. Ujuang Uruik tu urang nyo oto kan sado nah. Namo Ujuang Uruik tapi buruak ndak pandai. Ndak inyo nan mancilok ikan patang tu, Ujuang Uruik tu? Ndak, inyo eh, aduh. Kok tapakiak-tapakiak urang lah. Si Mursidin ilang ikan patang. Banyak tabek urang kariang ni. Lah sudah kaia tu kah? Lah tingga pai sa lah. Tingga apo lah? Mih tingga pai sa tu, masak aia ko siap lu ah. Jual ka mangopi sinan kah? Kok banam sa, kok awak tahan sa sinan kok dak? Pi iyo batahan, kaia pi kaia batahan. Dan ndak kau duduak sinan ni, kini apo ni angek ni nah. Kok lah duduak ni kah, rokok? Yo batua yo, tapi dia ndak barokok tu. Tahu lah mau rokok. Nak barokok bang kan, mun itu balapuak-lapuak sok rokok nampak den. Tu adiak dia matang tu si Pun. Ndak marokok, ndak ado rokok bakecek se ndak marokok leh. Ado rokok urang baisok eh. Yo pambali ndak ado, bukan ndak ado rokok sabananyo. Pambali tu nan payah. Ndak ado tu pambali dah tu. Tapi pai urang ndak ado tu mambaok rokok. Itu kok maleh pai di Pin ko. Kok nak duo, nak duo sagalo macam, bagantuang kan kurang lah tu. Ah, yo, yo, ngopek dok. Nak ngopek-ngopek, awak ketu sen, tiok hari, ketu sen iduik tiok hari. Bakorban awak agak sakali-sakali, bah, eh. Sabulan ado nan ndak marokok, ado sabulan ado. Dulu daun nanau dah ndak abih dulu. Daun nanau terusan ndak batandian dulu. Ndak ado baco-baco dok. Ado baco-baco ah kah. Dek, tiok duduak ka lapau, pitih ndak ado, ko ndak ado. Ha. Badu nasib sen taruih urang. Pas tang lo, kawan. Cari nah ni mah, kawan. Nah, kalau bisa, agak iya, biak kopi sek lu. Ulah tunggu. Lah, lah, lah. Yo, lah, buek kopi ku sek lu, ah, biak buek lu. Yang lamo nah doa, dah nah pulo. Apa lai lu lawak tu lai. Nyo jam gini nah. Sore nyo ko istirahat lah lawak tu lai. Ah, buek nan padi dah kopi sek dok. Iyo bacok caruk raso dok. Ngecek panjang tu nak. Ikan, ah. Ikan, ah. Iyo, nyo catok pi apuang awak nan kopi ko, yo padi lo. Kopi den mambali, gulo den mambali, rokok tak nak nyo bawa deh. Bisuak ganti sado. Bisuak ganti. Bisuak giliran den sado. Ha. Woi, Pin. Eh, Dok. Ha. Ada. Ko bawa calapuak tu ko, ndak bagosok baju ah. Aja. Eh, bini lah manggok doh. Manggok panjang se, patang lah manggok lo, bulan patang. Tapi jan cek kacik pangana tu dang. Bini ka dibali samba ko, cek ka dibali-bali sen taruih. Alun pulang bini lah tu? Sajak busi datang? Alun lah dah, tu lah panek kini ha. Basasah se baju den ndak? Ko pengen mamangku rencana. Sawah, sawah ma ni ah? Ado urang apo, ko makan upah urang kini lah. Oh, makan upah. Acara kalau dak, Pin? Aduh, pengen mangaia mah. Pengen mangaia kami lah, kami itu tiap hari, tiap hari. Iyo, kami itu mano ka pitih masuak kami cari, ndak pitih kalua kami cari lah. Cak mamangku lah, jaleh hasilnyo. Limo patang sakali. Ya, jaleh hasilnyo upah tu bulan bisuak. Kalau ko mangayie ko kan jaleh sakali, dapek ikan manggalapu-galapu ditimbang urang sakali. Iyo. Duh, ikan kini dia dah. Tapi dia nak cok, pihak sabanta dia maranang di banda tu. Ah, ado lawik lai. Patang 14 kilo kami timbang jo Godok di Pasa Buah tu, di Pasa Layang tu. 14 kilo kami timbang. Ndak ka ado ikan, ado ikan taruih. Iyo, Dok. Iyo, nak tu ngah kami candu mangayie ko. Yo. Kami pi obeng ngayie ciek. Ndak ciek deh, sinan yo ciek obeng. Ni sakali-sakali yo. Ah, kau ngopi kah? Ndak deh. Eh, tunggu urang masak. Kau pai mangku yo, Bang? Eh, tunggu pai lah, lai nak do kami nyo dia singgah samari lah. Alah, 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 alah. Yo. Yo nak kau ngopi? Ndak, ndak, ndak lah. Ah, yo. Apo bana lah? Ambiak dah, Long. Yo. Ndak ngopi lo. Susah lah. Tik sabanta sajo miteh abih kacik. Mangku kuek. Pi abih teh kacik. Anak mangamuik bini rumah. Kecek ka baa tangan lagi bini, iyo dak? Tangan lagi. Kan abih badan ni. Dulu cok amak ko badan mah bulek dulu nah. Duduak tagak, duduak tagak bini tu. Bulek badan dulu nah. Tah dah ulah kini. Balimo anak hanyo tangan ni nak tadi tu. Tu lah, lah. Tingga tu rokok lah. Nak rokok jauh. Rokok dia ni ka tandai taruih tiap hari. Bakok banyak ko dak? Banyak, siko sagalo ado lawik siko mah. Ha. Patang 2 hari dia marakik, ko pantau dapek dibalik tu ah. Siko dia masang ciek tu ah. Ko kecek urang dak. Dan buah tu mancing, apo masang lah? Dia pasang lah buah tu. Dan buah tu ah. Tadi ado ampek surang. Oh iyo. 15 kilo tu siko. Teori dia ndak tapandai ko tu. Ini duo ikua ka duo ikua, duo ikua ka duo ikua, itu dapek dah. Nyo manciang ko nyo bapo, bateori. Ha. Siko ciek, kalau dirapek ma nyo ndak lah namuah makan umpan tu lah. Nah, ko tingga maambiak je lah mah. Udah, Mak. Lah. Nah, dapur nyak tunggu nah. Di ma kah? Nyak tunggu nah. Ma rumah Pirin nyo nah. Kalau ka dapek lo kopi tu kah. Lupak siwar yo mati patang dek kondiak. Iyo. Iyo. Cabik-cabik paruik di dek ciliang nang mah. Ampek ikua mati ya, kacik urang tang ya? Iyo. Si Mu, si Bar, si Ko tinggi ciliang ah. Ko tinggi ciliang. Iyo, kadang tu. Iyo, lah bauban. Lah putiah warna ciliang, gadang, tariang sana, sikua. Ko panjang. Cabik-cabik anjiang urang ni. Banyak urang ado ampek ikua mati urang kadang-kadang sih, cek urang. Iyo. Den nan maleh den buek anjiang lupak den dulu, yo. Ha, bah. Ndak paguno salah deh. Ha, tapi lai balatih deh, tang. Tu lai. Lai, agak piak kok lah, gaya urang ka mangaja mah. Tangguang bunyi, Pak. Ah. Itu bunyi tadanga deh. Pas den lapeh mah. Ha. Anjiang urang nyo guluang den. Anjiang urang nyo guluang? Ndak kondiak lah? Sudah den bacakak di urang tu dia. Oh, ndak kayak. Den lah bacakak di urang tu dia lai. Ndak gara-gara anjiang lupak, apo dah. Taratik anjiang tu. Nyo lah balatiah tu, kok kandiak tu makan, babi tu kaja, ciliang tu kaja. Urang nyo apo nyo? Anjiang urang apo? Yo lah, bara kali kanai bali anjiang tu. Ka Jawa den bali. Ini mau ini, Mas. "Ah, ini udah siap, udah siap tempur ini, Mas," katonyo kan. Ah, tu. "Udah siap tempur ini anjing ini, Mas. Ah, udah bisa dia lari itu kencang-kencang, ngejar ciliang itu," cek kan. Tu lah kirim lah pitih. Lah kirim lah pitih, lah tibo mari. Dah tetu sana. Bobok lagi. Lah, apoh, pitih den sagak banyak abih dia. Bara ameh lah bali taranak tu? Abih pitih den sapu bali dia nah, 2000. Duo. Kok bantuak, bulek. Tujuah satangah, ni pepah baru. Ya. Ini ya, udah kencang ni, Mas, udah bisa ni bawa ke rimba, cek kan. Itulah, banyak urang takicuah kalau bali taranak kini. Kalau ndak bateliti bana awak tu, ndak lamo lah. Ndak teliti awak. Iyo. Ko si Ron itu kalah kanai tu, bali taranak. Kumbang tu. Kumbang taranak warna hitam. Dogak bateko jirau tadi. Barang dari Pidie nah, dari Pidie Aceh. Dogak bateko nyo lari kancang tu baso awak. Oh. Kancang lari. Apo kalau lari kancang tu? Antah ma samuk, antah ma inyo ndak mau bajalan tu. Bantuak apo tu ndak apo. Cubo lai pai buru sik kah? Caliak taranak lu. Taranak tu dah, alun lah apo lu. Ah, agiah lah inyo makan, apo tu, Mak. Kok lah taketuk lah, lah tulang lah nampak dah anjiang lah. Lain. Badan lah. Lain lagi makan. Si siso nasi rumah makan tu tiap hari makan. Cuma inyo ndak namuah makan. Gitu, tiap elok. Nasi lain. Ndak lalok mato den tangah malam dia. Baluluang panjang sen anjiang tu, elok anjiang tu, nak tacirik eh namo nah. Apo padiam sen anjiang ndak tacirik. Wah, udah lah, paburuak sen anjiang ndak baelok. Agiah vitamin namo. Ndak mau makan, ndak mau makan. Vitamin je lah, vitamin apo lagi, vitamin, apo namonyo nah, vitamin Destas. Destas. Kencang tu. Kecek urang koncek ijau ko doh. Koncek ijau ko agiah inyo saembe sahari yo. Saembe ketek. Ndak amih koncek ijau, ndak amih. Tu mati ginjang den. Amih koncek ijau. Ado urang nyaranan, urang dari Lampuang tu. Dari sia lah, Mak, dapek info koncek ijau bagi. Sibar, Sibar tu. Eh, pai agiah lah koncek ijau yang anu tu dah. Lamak makanan saketek tu. Den bapikia den, iyo, baa koncek ijau aja. Bapikia juo den, ndak bapikia den. Yo, ragu den magiah. Itu. Yang mambunuah tu. Koncek ijau tu ndak racun? Ndak. Ah, iyo, itu yang takana den. Eh, dia. Pai ado rokok nak ado. Yo, baok lah rokok. Nyo mangecek muncuang mak tu, baok lah rokok, baok lah rokok san tiok hari. Yo, di ma lah ko barokok, dia nak marokok lah, apalagi nak marokok. Marokok, nak marokok je. Apo, padih jantuang nenek tu. Apo, marokok-rokok tu. Cuma ko nak marokok lah. Sejak bilo lah rantai tu? Alah, lamo lah 2 bulan lah marokok, nak marokok. Eh. Saguang lah, si Me'eh kawan di ateh tu. Kan masuak paluan ah, Pin. Masuak paluan ah, Pin. Jantuang tu lah sakik dia dah. Angek ah. Kopi ah, apo angek ni? Minum, Mim. Padih dah lah. Saketek saketek lah minum lu. Buduak gadang tu dia angek eh. Dingin es eh. Jam bara caliak kah? Lauak. Dah lah, lah. Mih, sudah tanan tu bangkik kali. Los layang tu. Kok nak dulu. Lah, Dok, Dok. Lah patuik, Dok. Dok. Jago lai. Eh, lah patuik mah. Ah, bangkik ko apo lai? Panciang lai. Angkiak ah. Piak nan panciang lai lah, lah, lah. Angkiak lah. Jam bara tadi kah? 5.30. Angkiak ah. Ah. Banyak dapek. Banyak dapek. Nak jago-jago ni. Jam bara hari ko. Tapi den takalok lo. Den takalok ko lah, den takalok ko lah ya. Mimpi den tadi, ah. Banyak dapek lauak nah. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam. 25 kilo nak ka kurang ni, 25 kilo. Ha, ilang mah. Wah, kok ilang, eh? Kuat siko di cucuak tadi, ah. Ah, di ateh nak lado tadi, ah. Eh, lado ulu lo kawan, lado ulu lo kawan. Lan cibah. Sia lo kalau nak maambiak. Yo ka baji urang ya, yo ka baji urang. Ya, ambiak dang kaduo ni, ya. Nah. Hei, ya, ya, ya. Piti abih. Kok model iko yo, dak paralu den ka sawah lai, ha. Ha. Anyia, teh bawang. Sapek. Ko nan kaciak ni udang tadi surang ah. Duo, tigo, ampek, limo. 50. Ko sawah den ko lah sahari pitih ah. Leh, rasaki ko indak kama. Indak. Ipin, Godok, bagai se lah karajonyo. Inyo nan karajo, awak nan manyudai lo lai. Bisuak kok dapek liak, agak banyak je tahan kaia deh. Lapih sa. Ah, ka lapau duduak meh. Makan mi rebus deh. Jaran, Pak, kok sampai lah jaran nyo makan ikan. Jan dak jah kacik ke den ado gah. Bal malawik kama. Serius, serius. Rokok ado buat dia, rokok. Bayar dah tadi. Tak ado dia. Tak ado. Wah, sagalo tak ado dah. Dah ngopi lu. Susah lah. Cik sabanta sen, cik pangana. Anak mangambiak anak bini dia. Aduh lah. Ah, beleh. Ah, beleh. Tapi bini elok juo lah. Nak, Mak duduak sinan surang, Mak. Mak kalua rokok, Mak, Mak suruah, Mak. Taruih. Ndak lah, ndak lah barokok paja gitu.